Danki pa keda den sintonia di Dutch Caribbean TV y awor nos noticianan di Boneiru. A laga ilustrá tur loke ta kai bou di LVV, esta krio di bestia, plantamentu i peska riba un muraya na e entrada parti paden di LVV. Tambe Maurice Adriaans, direktor di LVV, ta konta kon aña 2021 a bai pa LVV. Manera bo sa, e aña aki ta un aña di renobashon na LVV. Nos a invertí hopi den nos infrastruktura pa drecha esei. Anto ya mi a haña ku ta bon tambe pa entrada di LVV. Ora bo yega aki na kantor di LVV, e mesora e ta reflehá un pintura ku ta reflehá un LVV renombá. Den e kaso aki e artista pa ku e pintura aki ta ken? Ya, ta Ghislaine Monte, ta un hoben ku a bin aki den e trayekto di Top Trainee, ku a bin yuda OLB, den e kaso aki Kamer van Komersio ku e henter e konsepto di Blue Destination. Anto, ya, por sierto un artista ku mesora m'a invit'é pa bin hasi un diseño aki riba, anto ya m'a keda hopi kontento ku e resultado. Kon a bai ku aña 2021 pa LVV? Hopi positivo. Manera m'a bisa, nos a kuminsá ku hopi proyektonan. Un di nan ta e renovashon òf e enfoke riba e krio di bestia profeshonal, krio di kabritu ku karnénan. Bo mes sa nos haña nos bestianan for Hulanda, Richie, Reggie i Rambo. Mientras tanto nan tin un aña bieu, nan a yega ku kuater luna i nan a kuminsá wòrdu usá pa dèk e bestianan di kunukeronan ku ta trese nan, pero tambe nos mes bestianan ku e lamchinan nos ta bende ku kunukeronan pa nos bai drecha e rasa di e kabritu na Boneiru. Pa nos haña mas karni i al final nos haña mihó preis pa kada kilo di karni. Tambe nos a enfoká riba piskadónan. Den kuminsamentu di aña nos a yuda nan finansieramente pa nan por lòs e proyekto di FADs, e Fish Attraction Devices. Nos a hinka 14.000 dòler den e proyekto i mi ta hopi kontentu ku na mitad di aña aki nan a logra di pone e buinan den laman. I mesora nos a ripará tambe ku e piskadónan kuminsá kue mas piská na e buinan, dus algu positivo pa parti di piskadónan. Nos a traha tambe riba profeshonalisashon di nos piskadónan, dus nos a papia hopi ku gobièrnu pa duna un supsidi pa e aña binidero pa piskabon pa nan por usa esèn pa upgrade nan organisashon. Tambe otro aña nos ta bai enfoká riba un maneho di peskeria pa nos yega na un peskeria duradero, pero al final ku e intenshon ku e piskadónan ta haña mas sèn sèn den saku, so al final bo mester por biba di bo bo fishi, bo peskeria, ku den e situashon aktual no ta asina, no. Den 2022 lo bai mira e promé berduranan lokalmente produsí den supermerkadonan i meskos tambe e kriadónan di bestia lo haña nan lamchinan. Señor Adriaans ta amplia. No, mi ta kere nos a mira ègt realmente mira resultado. Manera mi a bisa diferente kompanianan ku ta bai ègt kuminsá produsí. Dus hopi hende ta puntra mi, pero unda berdura den supermarket ta lokalmente produsí? Mi ta kere otro aña realmente bo ta kuminsá Mira esei dor di kompanianan lokal, tambe e plotnan lokal lo drenta den produkshon. I mi ta spera tambe e promé kriadónan di bestia lo haña nan promé lamchinan di rasa pa al final nan por kuminsá bende un karni di mihó kalidat. Dus otro aña ta un aña di di hopi realisashon di proyektonan ku nos a inisiá. Bo mensahe final den dianan di fiesta aki pa komunidat? No, mi ta kere tur hende keda ku mesun entusiasmo. Bai planta, nos ta premirá pa otro aña ku kuminda ta bira aun mas karu, dus ta importante pa nos kuminsá sigui sostené LVV, ma mi a keda hopi kontentu ku e sosten ku nos a haña na 2021. Pasa un dushi fin di aña, anto nos ta bira otro na 2022. Kontinuando ku e rueda di prensa di Nina Lindeborg, e ta indiká ku e tabata tin hopi suerte den su bida i ta splika dikon i ta konta kiko tabata e efekto di su bida riba su yunan. Aunke mi ta pasa m'a pas den hopi kos negatif, tòg semper mi ta tin un geluk. Bijvoorbeeld, laga nos bisa mi no a kaba skol, pero mi mi ta inteligent, mi ta mi ta papia shete lenga. Prostitushon M'a get over it. Anto temporada ku mi tabata den dje, nunka m'a trapa un pimp, un poier. Semper m'a trapa mi mes. Tambe ta geluk. Pa bo por para den bo sapato anto bisa un hòmber ku yega na bo kashi glas bisa bo awe bo ta traha pa mi. Anto ta mi ta manda den e kaya aki anto bo ta traha pa mi. Anto bo tin mi ta para einan mi so komo hende muhé anto splik'é ku no mi ta komo ke mi ta traha pa bo. Traha pa bo pa bo por kumpra un Porsche mi tambe por kumpra mi tambe por kore Porsche pake mi tin ku kumpr'é pa bo. Dus mondig dus esei tambe ta un geluk. Usa droga anto No bira junk, is ook een heel geluk, pero bo drumiendo riba kaya, anto plus usa droga, anto no bira zwerver, no bira junk, is een geluk. Pasa den tur e kosnan ei, saka un buki, saka un documentaire is een geluk. Anto e geluk mes mes ta mi yunan Ku mi yu muhé a kaba su universiteit, e ta traha un trabou awor aki, un hopi bon trabou e ta traha na Hulanda, ku nan no tin mag di ni sa yu di ken e ta. Dus mi no por post nun potret di dje, mi no por tag e nun kaminda paso e ta traha un trabou ku el a haña un screening di kuater sinku bia. Dus, pero el a made it. Antombra mi otro yu homber tambe bon el a ñe den un par di cos situaties over di scooters en zo pero voor de rest hij het is oké met hem. E efecto riba nan mi yu muhe e efecto riba dje ta e ta bisa cu e tabata hopi aña su so e no tabata e no ta mira mane su mama ta bini pa caba. Tombra e ta bisa mi, Kiko bo ke pa mi hasi? Yora, yora, yora tur dia, mi no ta haña bo bèk, tòg dermei. Dus ki mi a bai hasi? Mi a bai kuminsá lesa buki. Anto esei a trese ku e ta ta lesa dos buki pa siman. Anto esei a hib'el vwo i despues dje esei universiteit. Pasobra dor ku ami no tabata tei, anto kaminda e tabata ta tambe e tabata wòrdu mishandeld. E muchanan ta hasi manera nan mama òf manera nan tata, pero mi yunan a demostrá mi ku esei ta un keuze di abo komo yu mes ku bo ta tuma. Sea ku bo ta bai manera bo mama òf bo ta bai manera bo tata. Pasobra e si a tuma e keuze adelantá for el a mira den ki situashon su mama ta òf e bida ku e mama ta biba. Kòrda bo mi yu muhé a lanta fo'i chikitu mira mi ku blòki, mira mi ku mira mi pará ta strika sèn. Strika sèn. Ken ta strika sèn? Den kuminsamentu no e nan ta bis'é ku mi ta será. Despues el a biaha sa. Anto e ora el a bin komprendé, ah, pasobra ta kosnan ta asina asina. Sabe? Anto e ora ei, e ta bisa mi e ora ei, e ta bisa mi awor aki, ami a lanta mama ku un spil. Anto e spil ei, ora mi wak den dje, mi no tabata us'el pa mi wak kon mi ke ta. Mi tabata usa e spil ei pa mi wak kon no mester ta. Adikshon ketu bai ta algu ku ta persiguí, miéntras ku ainda e tin ku kustumbrá ku e trankilidat ku e tin Ora ku e yega airport na Hulanda. Niorca Nina Leneborg ta splika dikon. Tentashon no tantu pero e verwerking di e adikshon. E adikshon, e adikshon na sèn. E adikshon ku ora mi yega un kaminda ta mi ta paga tur kos. E adikshon ku mi por kumpra tur kos ku mi ke, mi ta kore outo ku mi ke, mi ta biba den e kas ku mi ke. Pero mi no por pasobra ni maske ku Awor aki somewhere somehow lo mi saka e sèn pa mi paga laga nos bisa un kas di mil dòler pa luna. Ta yega un momento ku nan ta puntra mi unda bo yega na e sèn ku bo ta paga e mil dòler pa luna. Dus mi tin ku haña mi ta biba den un kas di sinku shen dòler pa luna pa nan mira ku ya oké ik ben der nog niet weet je mi ta leef zoals het moet en ik kom daar op een legale manier daar. Maar dat is e e e e e afkikken. E e como ta bisa afkek na papiamentu? E afkeken ta mas, esey ta e problema mas grandi. Ora mi subi un avion awoki bai Hulanda, ami no ta gewend cu mi no ta subi sin nada. E cos ey ta gewoon ingeprogrammeerd den mi sistema. Snap je? Mi mes eigenlijk, weet je, al is het, semper mi ta bisa al is het wat kleins, ey denan, netjes di lok, nan ta yega ebou. Mi tin ku saka mi sèn bèk awor aki niun avion mas. Nada mas. Esei tambe ta wèna, hè. Ora ku mi yega, Schiphol anto mi por kana gewoon. Niks aan hand. E rust ei tambe tin ku wend eraan pasobra bo ta gewend ku semper tin spanning, semper tin iets, weet je. Anto afkicken tambe di hende hòmber. Ma kai sera mi a sinta dies aña i seis, diesdos aña i seis luna sera total den kuater etapa. Aha, den kuater etapa. Kuminsando for di mi diesocho aña te ku mi 45. Televidente, boso atenshon pa e sifranan di Covid pa awe, 24 di desèmber di aña 2021. Tin 6 kaso aktivo di Covid-19 na Boneiru awe, 24 di desèmber di aña 2021. Di e 57 resultadonan di tèst ku a drenta, 9 a resultá di ta positivo. 2 di e kasonan nobo ta bishitante di Boneiru. Un persona a fayesé pa motibu di Covid-19. Tin 4 persona di Boneiru den hospital ku Covid-19 i 18 persona a rekuperá di Covid-19. Djaluna awor ta kuminsá ku benta di vuurwerk aki na Boneiru. I Race Fireworks ta den full preparashon i ke invitá komunidat pa disfrutá di un tremendo show di vuurwerk djadumingu awor. Señor Ray Finis ta amplia. Sigur, sigur, preparashon full den swing, wardando 27 pa nos habri, ya ku nos por ofresé nos produkto na pueblo i mi ta yama pueblo en grande bin bin kumpra su vuurwerk, kòrda bin trempan pasobra tin skarsedat di vuurwerk, bin pa bo no keda sin haña. Prijs, mi ta kere ku prijs lo serka mi lo no bai subi mashá, pero mester subi algu, ma pero mi ta purba want'é un manera ku pueblo por pag'el. Ke men di ami ta mand'é sky high, mi di mester abusá, ma komo ne pasobra ku mi ta haña tin ora nos ta komo negoshante nos ta tira falta riba e tur hopi kos pa no hisa nos prijs sky high, ma pero ami lo no hasié, mi por want'é moderá pa e pueblo por gosa i e pueblo tira vuurwerk pasa dushi. Lo bai tin e paketenan pa mucha tambe sigur? Sigur, sigur, eseinan ta bai tin diferente manera kustumber, seka mi na stadion aki i na Wing Chun, bo ta Rincon, bo ta bai haña e tas den muchanan, bo ta bai haña e outo, bo ta bai haña otro mas paketenan manera kustumber. Un kos mi tin ku bisa duidelijk, ku e aña aki mi stand di sede sede di Patriotiko na Rincon. E mi a muda pa Stadion Rincon. Mi ta den Stadion na Rincon. Ke men di tur hende ku gusta futbòl bin bin kumpra bin bin stadion un rato pero pa kumpra vuurwerk. Anto mi ta kuminsa bisa fe djaki na tur hende na Rincon ku por bin kumpra vuurwerk no ta tira vuurwerk den stadion. Paso e tin te maka ku e yerba i ami mi ta kere ku mi gusta futbòl un mundu, mi ta protehá esei masha tantu mes. Dus laga nos komportá nos. Ey nos sa ku tur aña di nobo riba djadumingu di dos dia di Pasku bo tin bo show di vuurwerk. Esaki ta bai ta e kas e aña aki tambe? Sigur sigur. Dia 26 mi ta habri ku un show riba waf Noordpier. Mi ta mi ta warda tur hende kòrda bon. No aglomerá, no bin bosha ku nan por bin den nan outo, nan kos ku mi a yega i mira un bia ku mi a tira un show di yama hasi 60 aña. Pa loke ta e show, kuantu ora esaki ta kuminsá e ora ei? E show tin ku kuminsá 10 or djanochi. Mañana nos ta para dilanti di un otro fiesta di Pasku, kaminda ku nos ta rekordá e nasementu di Niño Hesus. Pastor Ivan Darío Gomez di Parokia San Luis Bertran tin un mensahe pa henter e pueblo di Boneiru. Ban ban focus riba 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 Cristo Jesus. Ban focus, pasobra mi ta mi ta mi ta mira mi ta responde no. Ban focus riba Cristo Jesus. Cristo e bon samaritano. Nos como cristian nos ta yama y batisa como como hende batisa cu nos ta, nos tin un tarea, un compromiso y e tarea y compromiso ta di yuda Cristo en anuncia e bon noticia, evangelio, pero di un manera concreto. Y e manera concreto ta sirbi Dios den otro, otro su necesidad, esnan mas vulnerabel cu nos ta yama. Y den e caminda di vulnerabilidad cu nos nos tin, mi ta yama pa, mi ta haci un yamada pa boso tur. Nos ta papiando iglesia sinodal. Un iglesia. ku ta kana huntu, un iglesia ku sa rekonosé otro su balor i ta duna otro su importansia, ku sa skucha otro, ku ta sinti pa otro i ku nos por, kada un, for di e tiki ku nos tin, por kooperá, sea intelektual, sea humanamente, sea físikamente, sea lokual nos ta yama finansieramente, kua ku ta, ban hasi nos esfuerso un extra mas pa kooperá i sea mas solidario i fraterno. Asina sí nos por papia un iglesia sinodal, un iglesia ku sa stima i ku ta promové union, komunion tur kaminda. Mi ta gradisí bos di antemano. Ban aprovechá e temporada aki ku nos ta preparando pa Pasku i ban selebrá Pasku di un manera asina bunita ku mi por rekonosé Cristo presente den mi bida personal ku ta pusha mi de rekonosele presente den esnan ku ta rondoná nos, di manera espesial esnan mas pober, mas bunerabel. Hopi forsa, Dios bendiciona boso y boso cu ta promove e momento aki. Televidente y nos ta pasa awor p'e noticianan di Saba. Dear residents of Saba, this is Island Governor Jonathan Johnson. I come to you this evening with the news that we have more cases of COVID 19 on the island, a total of six active cases. I realize there is a lot of panic and fear. To begin, the outbreak management team has decided we will scale up our measures to alert level 2. This means there will not be a lockdown as was done last year. Lockdowns are done when there is local transmission on island and we do not know where the source comes from. This is not the case. The cases of today are imported. That is why the close contacts are being tested. Intensive contact tracing has been and is being conducted by the Public Health Department. So far, this has led to around 50 contacts, ranging from close contacts to low risk contacts. You are a close contact if you have been closer to someone than 1.5 meters for 15 minutes or more. This, however, is still very dependent on the circumstances of the type of contact that someone had, which will be assessed by the public health. We continue to contact trace, test, and isolate or quarantine. The positive cases that we have on island now are identified in two separate incidences unrelated to each other. The scaling up to level 2 means that as of today, masks are strongly recommended in public places. Physical distancing is recommended where possible. Bars and restaurants may remain open, but the staff should be masked. Stores may remain open, but recommended persons entering the stores to mask, and the personnel should be masked as well. Church and group gatherings indoors will have a maximum of 100 persons or dependent on the size of the place and masks. In this level 2, the outbreak management team of SEBA also recommends to work from home when possible and to only go into the office when that is needed. At the moment, the contact tracing of the Public Health Department has identified the source of the current two unrelated incidences on Saba as being imported. Gobièrnu di Saba tambe a anunsiá ku entrante mañan, 25 di desèmber 2021, tur persona drentando e isla mester sigui protokòl di PCR testing sin importá e status di riesgo di bo pais, sea ta riesgo abou, haltu òf hopi haltu, i personanan no bakuná mester drenta karentena mandatorio pa sinku dia. Esakinan pues tabata nos notisianan di Boneiru i Saba. Laga nos pasa pa un korte komersial i ora nos regresá, mas informe. Keda ku nos.